Helo. Helo, bore da. Bore da. Dych chi'n siarad Cymraeg? Dwi'n dysgu. Gwych. Ben dwi. Pwy ydych chi? Rachel dwi. Dych chi'n gweithio yn y coleg? Dwi'n gweithio yng Ngholeg Llanaboy. A ti? Dwi'n gweithio yma yn Coleg Taladre. Wyt ti eisiau coffi? Dim diolch. Ges i goffi cyn gadael y swyddfa. Mae'r bysgedi neis hefyd. Diolch. Dwi eisiau colli'r pwysau cyn mynd ar yngwylio'n sgio. O, hyfryd. Dych chi'n darlithio? Ydw, dwi'n darlithio mathemateg a pheirianneg. A fi, dwi'n darlithio mathemateg hefyd. Wyt ti'n mwynhau darlithio mathemateg? Dwi'n mwynhau darlithio mathemateg, ond dim y gwaith papur. Dwi'n gytuno, mae gormod o waith papur. Llawer gormod. Dych chi'n hoffi darlithio mathemateg? Ydw, a dwi'n hoffi gweithio yma yn Coleg Taladre. Mae pawb yn hyfryd. Dych chi'n hoffi darlithio peirianneg hefyd? Ydw, mae'n ddiddorol iawn. Shmai Anna, gyda chi? Da iawn, diolch. Mae'n drwg dy fi, roedd y traffic yn brysur. Dim problem. Rachel, dyma Anna. Mae Anna'n gweithio gyda fi yn y coleg. Bore da, Anna. Rachel dwi. Bore da, Rachel. Mae Anna'n gweithio gyda fi yn yr adran fathemateg. Anna'r pennaeth adran. Neis i cyfarfod chi. Mae Rachel yn darlithio mathemateg hefyd. Dych chi'n gweithio yma? Ydw, dwi'n gweithio yma yn Coleg Taladre. Coleg hyfryd. Dych chi'n gweithio gyda Mary? Mary'r pennaeth adran, ydw. Es i ysgol gyda Mary. Mae hi'n arbennig. Dych chi'n cofio Mary, Ben? Ydw. Wnaethon ni peth gwaith ar y cwrs newydd gyda Mary. Do, wrth gwrs. Chi sydd yn llawer o gyfle i weithio gyda Mary, ond roedd hi'n hyfryd. Dwi'n cytuno. Dych chi'n lycus iawn. Sht, mae'r cyfarfod yn dechrau.